Mae cleifion arennol yn aml iawn yn treulio tair I bedair awr ar beiriant dialysis, a hynny dy'r gwaith yr wythnos. Mae taith o ddwy awr y dydd ar ben hynny I gwneud hi'n ddiwrnod hir a blinedig, ond draw yn Sbyty Glan Clwyd mae prosiect newydd wedi dechrau gyda Jan Gardner ar lunydd preswyl sy'n cynnig cyngor ar dynnu lluniau o bob math. Mae'n therapeutig, mae'r cleifion yn gallu mynegu hunan ac mae'n lleddfu ychydig ar un donedd y diwrnod. Mae'n lot I ni efo Jan dod I fewn bob wythnos. Mae'n pas amser I ni. A mae'n ti'n dysgu pethau sydd ti'n gwneud o'n ni'n byth gallu darlunio o blaen. Ac efo help o Jan, chwarae teg mae'n andros o dda. Wel, mae'n help mawr I ni bas o amser yn un peth. Achos da ni'n treulio oriau am bywyd yn eistedd dialysis. A dwi'n dod yma'r ail dro rwan ys jyst I ddeg mlynedd, a mae'n oriau mawr o bywyd rwy'n. Ond mae hi'n dod ar offer I gyd efo hir a thrawes. A rhan amla, mae'n dod ar ryw flodau neu bydde felly. Ond ar y hyn o bryd, mae ryw experimentio efo tir luniau bydde felly. So mae'n mynd I wahanol faes o ryw still life bydde felly maen nhw'n galw. Mae'r Dr Aled Lewis yn nephrolegydd ymgynghorol yn Ysbyty Glan Clwyd, ac mae'n falch iawn bod y gwasanaeth iechyd yn gallu cynnig rhaglen sy'n clymu arlunio a meddygaeth. Mae'n bwysig iawn integreiddio celf I feddygaeth, achos mae triniaeth dialysis yn cymryd llawer o amser yn yr ysbyty. Mae'n bwysig iawn llenwi'r amser yma gyda pethau positif, a mae'r gwersi celf a arlunio yn helpu ein cleifion I llenwi'r amser yma. Hefyd mae'n hybu ei sgiliau arlunio a'i hunan hyder. Rydyn yn falch iawn I ddangos y lluniau yma, oherwydd rydym yn brawd iawn o sgiliau'r cleifion a hefyd help rydym wedi cael o Jan Gardner yr arlunes a hefyd drwy Goleg Harlech a cyfeillion arennol Glan Clwyd. Coleg Harlech sy'n ariannu'r prosiect ac mae cleifion eisoes wedi cynllunio cardiau Nadolig, calendra a llyfrau nodiadau ar gyfer ei gwerthu. Efo'r arian yn mynd yn ôl I gynnal a chadw'r uned arennol. Ond beth oedd barn y bobl bwysig o weld y lluniau yn eu lle yn yr arddangosfa? Yn bwysig iawn bod y prosiect yma yn cario ymlaen ac fydden ni yn ariannio i'r dyfodol. Yn amlwg mae'r cleifion wedi cael pleser mawr yn gwneud y gwaith, ond mae'n ymroddiad mawr yn y gwaith maen nhw wedi'i wneud. Mae'r lluniau yn wedi troell yn hardd iawn efo'r fframiau ar nhw, gymaint o wahaniaeth yn nhw. A mae'n dangos mor galed mae John wedi gweithio fyny. Do'n i'n wedi gweld y lluniau mewn fram a wedi mawntio tan heddiw. A dwi'n gobeithio nawr wneud y gwersi ddalu bara.